Halo. Halo. Adong son jolma na gaor, ndang tau be on. Mahua. Boasa salakmu disi? Hah? Boasa salakmu disi? Oh, jujur do, parjia do sebenarna. Mahua do, asi sungkun-sungkunmu disi. Songon i ma mangkatai ho. Oke, naik. Mate on langsung mate minum. Ndang emosi ho, ketua? Emosi ma au. Hah? Nga mangan ho? Nunga. Husuru ho ro tu Lombok, hape laho tu Jakarta do ho laho ho. Ya, lomo nami hu dia hami laho. Hah? Adong jolma Simalungun. Na yo gabe do, Bang. Yo gabe, oh, ise. Nyo, jolma Siamun, nyo, nyo. Tatomi, tatomi, oi. Lu mati di tatomi, bau. Hah? Ah, ini mesti, ini udah be. Udah mati dulu tatomi, bau. Wah. Hah? Aku, wah. Anu, kasih juga nih. Kau, kasang nang bui kau, kak. Karu-karu kau tore te. Beli gak, Mak? Mulu ya. Beli gak, Mak? Oh, aku rindu. Roa suaram, Leo. Jangan udah jam. Pak Kudi ini jam udah. Ampun. Dia doho nuaeng. Jembatan, na Toba. Sipata ro ho ba tu Lombok ba. Marua ho Lombok, marua. Mamereng ikan paus, balga isi ikan paus. Balga ikan paus, do apa ikan paus do, sesuai ekonom. Halak bule pe godang dison. Ah? Angka anak boru sian luar negeri godang dison. Di pinggir pantai. Do ma, do ma, do, halak bule nimmu ma. Ah, si Lalo mangkatai habis kelap. Pasang tanggo ya lak, bos. Baru. Baru. Wow. Nggo ma jo da. Dia tu dia, oh. Leman langon, yo, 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 yo. Sian langon ni. Betul, dia nak tu. Age, age pe gue doli-doli.